Rangpoisani bialo kalaibe porinani chogya angai tongmani koktaba manai srangshala 26 Asarambari constituency Tinchingram BC Sumanta Amsani Kriti Debormano Subalaika Chipra Motani Kaisa Bodol Manjaka Khwai Zonal Chairman Bishu Debormano Khowai Kovan Adongro Asalo bialo kalaijak porinai jogya angai tongmani Asarambari Tinchingram BC Sumanto Amsani Kriti Debormani Nogo Chipramotha Khwai Zonal Chairman Bishu Debormano Karibu Manjaka Khwai Political District Working President Tritit Deborma Block Vice President Subal Singh Deborma Regional President British Deborma Uttam Debormano Khobai YTF DISF ni Adongro Chini Sabisha Asarambari Vidhan Sabha Bising Kalaijak Chini Sumanto BC Bazar Khakta Tinchingram BC Sumanto Para Engkai Ozaga Khakta Chini Buku Kokra Chini Sabna Deborma Bini Nogo Chung Kisicha Haino Bini Bisinti Chung Khlaimanka Chini Bini Sajok Khakta Khub Kaham Talent Intelligent Chini Dopani Kaisa Sengkrak in future Bono Chung Balaikai Khanawai Balaikai Khatungka Awani Bisinti Chung Tini Bong Nokongo Paika Bini Sajok Kaisa engineering course khai tongo engkai balai go talented gabo hai borok no chini dopani chini thinang ni future ni borok chini kaisa imang borok hai borok no mai nangman jora wa pano chung kisita joto pal baksa ke jora phai chobana bangi phelekya chung maja phe chini tako kokra chini wam tenino te chini district ni working president chini tako ra dati thit chung mai tongo block ni vice president chini tako ra da subol ching chini joto bisini daniel song tsf ni te mai kai chini deputies abai ke chung palke phelekya jini sapung yang rasto ram chayeno chung kaise school ni campus balai bolong tongna ba hokmani yagulo chung khnai manka ga hor harpano jini khorcha bukhungno jini hanok no kaisa chobai thalai ni chung jotono bisita jini chokmani borno dikya phiaba jini rangpisa kotor ko gya bini lekha pora khaitani chung buskani salo ba jini hamari jini palni kaisa hamari bini bangai tongnai te thinango jini dokani bangai samung khainani ba jini doparano bangai kaisa Bawa Ozamangui Payton Buskani Salo, Auni Bangai Chungtini, Bin Nekungo, just Asia visit Kaiti, Bonar Kisicha, Chini Hamzamung, Yapana and Pelika. Khwai Nismi Biplop ni Kokthum Chini Khorang